Jelas, ghi? Kaulâ minta tolong, ayo kerja sama dan sama kerja. Trè-santrè sè bâdâ, embiyan molaè mangkèn pasabbhâr pondhuk ka'dinto. Adâ' carètana orèng pernah bâdâ è pondhuk. Makè tarona sapè limusin. Adâ', kèng ollèna jâ-kajâ. Tolèsèn ghâruwa. Tello' huruf ghâruwa. Jim, kaf, jim. Jâ-kajâ. Sabâ' bâbân bhântalla. Jâ-kajâ. Semua kegiatan di sini ikuti. Jhâ' dus-todus. Bâdâ kegiatan di pondhuk, public speaking. Dâ' remma abhânta neng bânnya'na orèng sè ta' todusân. La noro' apidato, makè la dâ' essèna. Ocol. Ocol, makè la dâ' essèna. Ayo, sorak, torot. Sè penting mentalnya kuat. Toro', noro', Lè'. Jhâ', oh, ma' mèkkèrna juara. Nah, toro' nah, jhâ' ta' kèra mangkat ka Mekka. Oh, locon. Di budi itu akan hebat itu. Karena mentalnya kuat. Bâdâ lomba baca kitab kuning, embiyan ghun taon nè sone. Noro', dinah makè sala. Mon pas ngoca', "Ma' sala, Kè." Ko' mon bhender dhâddhiyâ juri. Èngghi, kan èngghi. Ko' mon bhender dhâddhiyâ juri, ta' dhâddhi peserta. Jhâ' engko' peserta sala, biyasa. Iyâ. Bân ma' ta' lem maè pagghun ghendheng, bân, Dè'. Bân ma' ta' lem cerdas, ma' ta' lem tao bân nèng-nèng. Wah, ko' mon alim dhâddhi kèyaè. Engko' ghi' ta' alim dhâddhi santrè. Ma' neng-neng. Nyaman la pondhuk, soro mecce'. Nah, iyâ. Dârma, dârma. Setuju, setuju. Setuju. Bâdâ tahlilan ro, Lè'. Tegghu' mèka, pasèpa', wah. Tahlil, iyâ. Makè la sala. Nyaman ghi' ajhâr, Lè'. Mon ta' tao sè mambu ghâmpang. Jurus terakhir. Akopa'. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Pamèkkèr, dâ' remma sè ambuwâ. Lambu. Yah. Jadi rem mendadak jadi ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè sami-sami kita muliakan para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pengasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam. Secara khusus, Hadratal Mukarram Sahibal Fadilah Kiai Haji Muhammad Rafi'i Baidawi. Beliau ampon lastarè aparèng dhâdhâbu hikmah malar moghâ dhâddhi èlmo manfaat. Sè molja Sahibil Hajah, pengasuh Pondhuk Pesantren Al Khairiyah, Kiai Khatib Maksum, beserta majelis keluarga. Para ustadz, para ustadzah, muallim, muallimah, musyrif, musyrifah sè akompol è pasemowan molja sèyang arè samangkèn, du'aaghin malar moghâ sadhâjâna terrosa sehat, lanjhâng omor, kaulâ ajunan malar moghâ mèlowa barokana. Sadhâjâ seppona dhisa bân para pejabat pemerintah sè hadir, jhughânan panitia penyelenggara, Wali murid, wali santrè, santrè aktif, alumni, simpatisan rahimakumullah. Pamator ghi' bhuru dhâri pangasuh, pondhuk nèka baru berdiri tahun 2018, menjelang corona. Nèka. Bhuru 6 taon dhâbuna ghi' TK. Tapè nèka TK ta' cokop omor, kèng kabhuru sè berka'a. Nèka teppa' na'-kana' bhâji' sè ta' noro' aturan. Mon aturanna nèka mon bâji kan èngghi. Nèka ghentang ghâllu ta' bisa ali-bâli. Nèka pas berkah. Ma' mator berkah, dhu jhâ' omor 6 taon ampon santrè aktif sè mukim bâdâ è ka'dinto ampon 100 langkong. Nèka berrâ' nèka, Ka'. Dhâddhi sè pas andi'â santrè 100 cekka' panèka malarat. Mon pètto' ronto bânnya'. Bân ghulâ ghellâ' mèreng khabar bahwa santrè ka'dinto bânnè namong di sekitar ka'dinto. Bâdâ sè dhâri lowar, bâdâ sè dhâri dimma'an, jân lowar Jhâbâ'ân, èngghi. Bâdâ dhâri Jakarta, ta' gung-tanggung. Guwèlo. Guwèlo. Guwè, guwè, lo, lo. Guwè, lo, en. Ta' gung-tanggung. È Bangsal. Dhisana apa nèka? Jurakalong. Temporan. Wah, bânnya' Temporan itu. Tuh, bânnya' Temporan. È Kalisat bâdâ Temporan. Pondhuk è Jânggau bâdâ Temporan. Ya, Temporan. Anu ro ngalalem, Mbak, pertempuran ro. Di budin pas diistilahkan baku nyaman temporan. Apor tempor nèka. È Temporan panèka Jurakalong, ngghi, Jurakalong. È Temporan Jurakalong nèka pas bâdâ pondhuk nèka panèka. Masya Allah. Bân ghulâ ngabâsaghi, ghellâ' non. Untuk maddhek pondhuk andi' santrè bânnya' bâk berrâ' kan. Anapa? Paghârra wah tatangghâ. Berrâ' nèka. Ghellâ' non, saporan berrâ' kèya. Kènto mon pas bâdâ tatangghâ, saporan, saporan, saporan. Kènto mon pas bâdâ tatangghâ niyat nenget ka pesantren. Èolok pas na'-kana' santrè karowa. Bân tako' sè noro' kegiatan, iyâ, mayu dâ' na' maso'. Dhâddhi budhâk. Bâdâ tadâ'? Bâdâ ko'. Pas ngoca', "È pondhuk ollè neggu' HP, yâ, ta' ollè?" Yâ. Jhâ' ghellâ' ko' tao, yu. Lawan-lawan, yu. Embiyan pas madhâbu pola mè' kèyaè sè madhâbu. Ten, molaè ghellâ' tadâ' kandhâna apa sakalè. Punten, kèng ghulâ, anu, diberi ilmu nèka lambâ'. Nèka molaè dhâri santrè, dhâddhi santrè, jhâ' la saktè la lambâ' panèka. Dhâddhi ghulâ nèka makè èkoca' ghuruna, aghuru ghânèka ghulâ. Dhâddhi yocol sakonè' malè tao jhâ' èlmona sè èbâghi ghi' bâdâ mandina rè kan. Ghulâ ngocol nga' ghi' bhuru, ghuru pas teppa' nga' ghuru. Ollè nèka. Kèng apa lèlè' sè èbâghi ro gitu. Kaloppaè. Masyaallah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Dhâddhi ghulâ mèkkèr, masyaallah, berat nènè tantangannya. Makè ghellâ' bâdâ dhâbu, alhamdulillah, tatangghâna ka'dinto ghi' la bâlâ sadhâjâ. Èngghi, sakalangkong. Kèng mon kadhung konslet palèng merreng dhengnger bân tatangghâ sè bâlâ. Mon kadhung konslet, nyok-nyok jhâ' napa. Mon bânnè bân la-bâlâ nyaman, bilâ marè, marè, mon bân bâlâ, sakitnya tuh di sini. Tapè jhâ' kobâtèr, Kèyaè ajunan. Bâdâ ulama wali nèka Mesir nèka adhâbu sanèka, "Idza ra'aita aliman min ulama'il Islam." Laisa lahu a'da'un. Mon empèyan nèka tao'en, bâdâ orèng alim dâri ulama, èngghi kadhi beliau, kadhi beliau ka'dinto. Pas ta' andi' moso sakalè. Faqad naqasa mirasuhu min mirasil anbiya. Berarti ghi' bânnè orèng panèka, kèyaè panèka, ghi' bânnè teruji menjadi pewaris Nabi. Kèng mon la bânnya' mosona, la ngantang dheng-dheng ghenang. Berarti resmi, ghuru. Pewaris Nabi, ghuru. Al ulama warasatul anbiya. Berarti ulama nèka pewaris para nabi. Bânnè ghun èwarisaghi pangkaddhâ malolo, bân ujina èwarisaghi kèya. Acara lebek seger kèya orang. Lebek seger kèya. Torè makè taro'na napa kèyaè, wah, aduh, ma' teppa' ka pidato. Dâgghi' sanggung, ko' lo ngabâlâ. Ada kèyaè ghilâ ghi' ta' bu-dhâbu napa sakalè. Wallahi ta' bu-dhâbu. Ta' napa ta' toron mamatul nèka. Kèng ghulâ. Sè ollè diberi nèka, nah. Karena ghulâ mencurigai, lalamba' nèka ulama sè adhâbu, bahkan bâdâ ahli sastra. Ahli sastra ka'dinto adhâbu, "Al-alim kal Ka'bah." Rèng alim nèka persis Ka'bah ghâruwa, pon. Ya'tihal bu'ada, rèng Jakarta sè mondhuk. Sè jhâu sè mondhuk. Wa yazhadu fihal quraba, sè ma'-semma' pas ngoca', "Dhu, apa jâ'?" Jhâ' tang kacong. Ah, jhâ' tang ponakan. Ta' ghun ghi' buruwân sè dhâddhi kèyaè jârèya. Dhu ma' mondhuk ka jârèya, tang apa mondhuk sè jhâu. La biyasa kèyaè la kan sanèka. Tèmbhâng mondhuk ka jârèya, nga' apa mondhuk dâ' sè. Biyasa kèyaè la kan sanèka. Ma' onèng sampèyan Kè Musleh. Ghulâ sanèka kèya. Ghulâ sanèka. Tenang. Lerres ghi? Oh, nèka, ta' nèng tèro nèka, Pak. Arè laèn, dâ. Pettèngan, dâ. Nèka putra kiai besar. Pajhât pesantrennya besar. Èkamanto sareng temporan. Bhender, Pak. Apa mattowana dulur Ki Abdullah Syamsul Arifin. Bhender, Pak. La, ta' nèng bahas, rèya. Ta' nèng bahas. Mon sè bahas, arèya bhâi. Arè, mon rèya ta' nèng, ya. Privasi, rèya. Arè, nèka, jhâ' sakèng anu, kodhu teppa' ka lahan subur nèka. Ta' nèng bahas. Sebab lahan to-bâto, ya rèya. Musleh sareng kèyaè panèka. Èngghi, bârâ, Bu. Lastarè panjhennengngan, pagghun bâdâ, pagghun. Pagghun sanèka, dhu, pottrana sapa? Dhâddhi kabiyasaan. Biyasa pon nèka, pon. Dhâri panèka torè pataghen, torè pasabbhâr, khusus ka kèyaè. Pataghen, pasabbhâr, jhâ' mundur. Nèka parjuwangan, ghâbây kèng kasangowa patè ghulâ, ghu. Tatangghâ, ijâ ros-terrossaghi. Lè padâ ècapo' rèya. Sè kèyaèna pasabbhâr, pataghen, tatangghâ, jhâ' ra-sara. Anapa para rabu? Mon cè' sarana, tako' ghu'-lagghu' pas dhâddhi tabing dhâdhâna. Karena terus terang, dhâng-kadhâng sè cè' bâji'na, pas ternyata ghu'-lagghu' bâdâ di garda terdepan. Sè lambâ' bâji', bâji' pas ngoca', "Terrossaghi, Cong, pancèn ko', Cong." Padahal jârèya bâji' lambâ'. Paham? Ngartè? Wali santri sapanèka jhughân ngèrèng panjhennengngan, walaupun nèng daerah Bangsal ka'dinto bânnya' pasantrèn, bânnya' pasantrèn, panjhennengngan pottrana. Arèya santrè. Panjhennengngan pottrana kabâlâ, soro kodhu disiplin. Karena samangkèn ghâpanèka dhâng-kadhâng makè santrè, bilâ èancam ngancam. Bilâ èancam, ngancam. Bâ'na mon ta' aktif, Cong, bâ'na mon ta' disiplin, bi' engko' ta' èpongghâ'â. Ngancam santrèna. Ghâliyâ. Mara. Ngoca' apa? Ollè ngoca' ngallèya. Yâ, ko' ngalè ka dhi tèmor nèka. Yâ, ko' ngalè ka dhi bârâ', no. Ngoca' apa, Pak? Can ustad, lu ghâllu, Cong, lu, Cong. Coba ambu tako' èro-toro sè laèn. Tadâ' dhâggi'. Ah, bisa disiplin? Ndak bisa. Yâ, mon pondhuk pesantren sekelas-kelas pondhuk, akadhiyâ nyopotè, jhâ' la èbuwân ghâruwa, mon pas bâdâ santrè nget-nenget ngancam, yâ ancam kèya, bu-ambu. Kadhi Sidogiri, umpama, ngancam ka kèyaè, dur-ondur. Pangancam ka kèyaè, "Ghulâ ta' mondhuk kanto ngallè." Lè, ngallè. La bânnya' santrè. Sokaraja, umpama. Pas bâdâ santrè ngancam, "Ghulâ mon ta' èpongghâ ngallè." Lè, ngallè. Tanjung, umpama, Nurul Jadid, ghuru. Lè, lè, ngallè. Mon paghi' no-mano. Kan ganas keamanan. Arèya. Kan ganas. Manjheng, manjheng. Gundul, gundul. Anapa ma' tegghes? Yâ, jhâ' ta' patè bhuto ka santrè. La bânnya' ghâllu. Bâ, mon ghi' dhâ-padhâ. Musleh padâ merintis, Kè Otip Maksum padâ merintis. Ah, torè, ber-sabbhâr laon. Peno-pene. Aduh, santrè mah ngèdhing. Oh, yo. Waduh, aduh, lah kopak. Apal kaulâ pon padâ bi' compo'. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, tapi ini, maaf ya, apa itu salah, Kiai? Ndak salah. Wong dalam beragama Islam saja ada tahapan orèng sè ghi' buru maso' Islam. Mu'allafati qulubuhum, coba. Orèng sè ghi' buru maso' Islam, ghuru. Napa langsung èsoro majâr zakat? Jhâ' bhunten, soro narèma. Termasuk al-asnafis tsamaniyah, kan? Termasuk delapan golongan itu, kan? Wal mu'allafati qulubuhum, kan begitu, kan? Karowa para rabu, anapa mon soghi, ma' èsoro jhâ' majâr zakat? Narèma ghâllu. Kan tahapan, laonan tahapan. Sè jhâ' pon Gus Baha. Kenapa sholat sunnah itu, sholat sunnah itu harus dilaksanakan di rumah, kok bukan di masjid? Kan begitu. Kenapa kok di rumah, kok bukan di masjid? Tako' mè' bâdâ orèng-orèng sè ghi' buru maso' Islam, ya. Pas ngabâs orèng abhâjâng bânnya' ghâllu. Nyorot rowa pakè. Apo, po, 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 po. Ma' berrâ' dâ' iyâ ibadah. Padahal sunnah. Mon Gus Baha bâk ènthèng. Sholat duha itu jangan terlalu rutin. Ta' sholat saarè ghâllu dhiyâ. Malè ta' èsangghu wajib, Gus. Ma' ènthèng dâ' iyâ dhin Gus Baha nèka can pon. Nèka Gus Baha, padâ kalambhi potè nèka. Mon nèng Bughyatul Mustarsyidin kalambhi potè nè, jhâ' kalambhi potè malolo, soro la salaèn. Kan ghulâ dhâng-kadhâng abâti', gitu. Kadhâng kalambhi celleng, ghuru. Anapa, can? Makro mon pas potè malolo iku. Ma' ngoca' makro, jhâ' pas orèng pas ngoca', pola kèng ta' salèn, Kèyaè, jârèya. Ongghu bâdâ sè ngoca' rèya, Kèyaè potè malolo. Pola kèng ta' salèn. Ya, tapè tennang, ghulâ andi' kanca padâ penceramah, nah, pas celleng malolo. Kè Malik Sanusi, pas celleng malolo. Ghulâ ngoca' ma' kalambhi celleng malolo sè duji iku. Kan situ la kalambhi potè. Jadi saya celleng itu. Jadi mon duwèt pas celleng potè. To mècèng. Ya, lah. Sèrè sè neggu' sarangan. Soro yap-siyap, mas, soro nampa centor masih gas. Mbiyan, Lè', tembi ocol, Lè'. Wes. Iyâ, Bo, iyâ, ta' osa ghighir dâ' iyâ. Jhâ' nyèng-ranjèng tako' tempor kelap. Wes, lanjut, ghi. Dhâddhi, mon ulama, pajhât nga' panèka, dhâddhi kodhu tahan bhânting. Yâ, jhâ' rèng emmas ghuru sè pas cè' larang gara-gara tahan bhânting. Ujian nèka antara emmas bân bessè nèka, sara'an emmas. Dâri emmas lantakan, ghuru emmas mentah, paghi' èproses, ghi' èobbhâr, paghi' èpènthong, paghi' èbentuk. Kan larang. Mon bessè, jelas, brek, marè la. Adâ, kan modâ. Landhu', ghuru, ghâbâyna jhâ' rèng ghâmpang. Mon kerrès, malarat. Kan mon akabin nyongkel kerrès. Bânnè nyongkèl nandhu'. Adâ' pas ta' ongghâ, bhunten, ka kowadhi landhu', ta' ongghâ. Kèng mon kerrès, iyâ, bhender. Bhender, ta' ènggi? Kèng bânnè kerrès ghânèka sè merrèya. Wes. Nèka nè sabâ' kan. Mon landhu', adâ' jhâ' ghâmpang ghâllu aghâbây. Ghi ghuru apa? Èpalandhu', mon cèlathong, mon apa. Korang. Dhâddhi santrè nèka sènga' sè bâdâ è kanto. Maaf, Dik, ya. Santri yang mondok di sini tolong jangan terlalu sebentar. Ditarget paling tidak 6 tahun. Boleh sossa. 6 tahun. Loh, coba. Kiainya sampean ini dulu mondoknya di Nurul Jadid, setelah itu ke Sarang. Èngghi, ke Sarang beliau. Santrèna Ki Maimun Zubair ajunan nèka. Èngghi nèka. Nèka. Saya alhamdulillah mondoknya dari 87 sampai 97. 10 tahun. Boleh nè, ojhât neng kamun ghi kènè, lakar nèka sè mondhuk. Jhâ' dâlem ojhât lakar mondhuk nèka. Dhâddhi mondhuk malolo. Pas kamanto kiyaè la mondhuk malolo. Nèka ghi' ta' ambu sakalè mondhuk terros mangkèn. Ta' ambu sakalè sè mondhuk. Jhâ' molaè ghi kènè, ghi mèra langsung jhât kalowar è pondhuk nèka. Èngghi jhât lakar pondhuk nèka, è Tolabâng nèka jhât lakar kiyaèna, lorana panèka. Èngghi para rabu, terros pas mondhuk terros. Paghi' ngallè ka Nurul Jadid, mondhuk polè. Pas terros, abâi kamanto, bân temporan, apa mondhuk polè. Pas bilâ sè ambu nèka. Nèka kita alumni sakalè nèka. Mon ghulâ jhâ' rèng anan Bungkalatan. Rèng dhisa ghulâ, ghulâ nèka jhât tanè. Lambâ' ghi' kellas sèttong, duwâ', tello', empa', lèma', ennem. Dhisa ghulâ ta' mondhuk, tan. SD ghulâ lambâ'. Alebbaran kan. Sèngko' ta' tao alebbaran. Ghi' kesenam kesegaran jasmani. Iyâ, iyâ. Nah, pokok mon sè aghellâ' towar la. Mon sè aghellâ' towa, mon dâ' ngodâna ta' kèra tao kesenam kesegaran jasmani. Padâ iyâ, dâ' iyâ. Enga', enga' lambâ'. La cora' vertigo kok wah nèng dâ' molo. Èngghi lambâ' padâ sanèka-sanèka. Ngghi, enga' ghi. Ghi SD. Marè sanèka wah mondhuk Nurul Jadid 10. Marè sanèka wah akhèrra ghulâ molè ka Jatisari satengnga taon, wah mangkat ghulâ ka Pamekasan. Wah terros mangkèn cekka'. Empon. Para rabu sè bâdân ghulâ molja'aghi, kenapa, Dek, kok harus lama mondok? Karena orèng nèka mon mondhuk nèka nèng sakejjhâ', èngghi mon dâpa' kalowar, lingkungannya teppa' ka lingkungan pendidikan. Mon pas ghulâ bân sampèyan nèka bânnè lingkungan pendidikan, akhèrra napa? Kaloppaèn. Sella kaloppaèn, ta' èamallaghi. Sella ta' èamallaghi, dhâbuna Imam Syafi'i, jârèya rèng ghilâ. Ikuti cerita berikut ini. Pernah suatu ketika, Ashabu Syafi'i, pengikut-pengikut sahabat-sahabat Imam Syafi'i ini, nèka ngobângè budak perempuan, kènto èatorraghi, èsedekahaghi ka Imam Syafi'i. Ketika budak perempuan nèka ampon malam pertama, kan sè jelas mon malam pertama kan terro tèdungnga. Bhender. Imam Syafi'i ternyata pas morok. Morok malolo, ngajhi malolo. Can sè binè', "Bâ, bâ, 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 bâ. Engko' rè ghun ghâbây apa rèya? Ma' morok malolo." Pas entar ka lagghu'na nèka ta' sabbhâr, pas entar ka sè entar ka jhurâghânna sè asal, jhurâghân sè ajhuwâl budak nèka asal pas ngoca', "Habasuni bil majnun." Arowa rèng-orèng rowa, engko' rè ètahan satèya, èpapolong bil majnun, kalabân orèng sè ghilâ. Ma' èkoca' ghilâ, morok malolo engko' ta' èmapadâ remma. Akhirnya kabar itu sampai kepada Imam Syafi'i. Padâ remma jâwâbbhâ Imam Syafi'i. Nèka nè. Imam Syafi'i nèka adhâbu, "Siapa orang gila nih?" Pamadhurâ bi' kaulâ. "Siapa orang gila itu?" Orang gila adalah orang yang memiliki sedikit ilmu, tsumma dhayya'ahu, kemudian dia tidak pernah memperhatikan ilmu itu. Au tawana minhu hatta fatahu. Orèng jârèya andi' èlmo kèng pas ènthèng, ta' ajhâr, ta' èajhârraghi. Di budina apa? Sampai dia pot, artinya hilang. Ta' lampet neng dâlem atèna. Maka bersyukurlah panjhennengngan, wahai para ustad dan ustazah sè ngajhâr mendidik santrè sè bâdâ è ka'ènto, asokkor sampèyan berada di lingkungan pendidikan, terutama di lingkungan pendidikan pesantren. Anapa? Berarti èlmona panjhennengngan bhâkal ajhâlân. Lè' Rofi'i panèka para rabu, osa sokkor nèka, mangkèn èberri' profesi sebagai penceramah. Musleh jhughân sapanèka. Anapa? Kalabân nga' nèka pas mokka'. Mokka' kètab. Mon jhâ' sakènga nèka pas ghulâ adhâghâng, ta' patè mokka' kètab, ten. Mokka' napa? Kalkulator. Soso'en korang. Mon korang kan gridhu. Mon lebbi ta' ngèr-ngèr. Mon sanèka kan ta' ghi. Dhin orèng malolo sè èparogiyân, dhin dhibi' kodhu mon èbelli orèng kodhu hasèl. Padâna bhâng-tèmbhâng ghâruwa. Sè koca' mutaffifin ghâruwa. Wailul lil mutaffifin. Ini kan santrè hafalan Quran semua ya, Dek, ya. Ayo. Wailul lil mutaffifin. Ayo. Alladzina idzaktalu 'alan nasi yastawfun. Èdingngaghi. Calaka' ka orèng sè ta' jujur è dâlem tèmbhângan. Kèng mon dhing dhibi' ètèmbhâng bân orèng, kodhu hasèl, kodhu sèpa', kodhu bhendher. Terus. Wa idza kaluhum, kèng mon dhin orèng ètèmbhâng panola marogi. Bâdâ tadâ' dhâghângan nèka? Bâdâ tadâ' dhâghângan nèka? Alhamdulillah. Bhendher bânnya' ya kan. Ta' man-dimman kali gitu ya. Dhâddhi mon nèmbhâng nèn orèng èparogi, mon dhing dhibi' ètèmbhâng kodhu hasèl. Bâdâ ghi? Neng-neng kamma ghu'-lagghu' nèka, naraka Wail, potton ghu'-lagghu'. Potton. Nèka mon olo orèng terro hasèl, kaulâ matora ka orèng asli ka'dinto orèng Temporan nè. Sampèyan dhigghâl makè hasèlla sakonè', sè pentèng barokah. Mon barokah nèka tamba, padâ bân empèyan entar ka kanto, ghellâ' alèm bhâi, molè marèn nèngtèng. Tao jâ' apa sè tèngtènga? Pokokna nèngtèng ghâllu. Mangkana bhâsa sè ètèngtèng mon dâteng onjhângan ènyamaè berkat. Berkat ghuru ma'na asalla, kalimat asalla ghuru lafadda barokah. Kèng ècapo' orèng Madhurâ, pas mèncèr, berkat. Napa berkat nèka? Az-ziyadah, bhârâng tamba. Mayu koca' bhârâng tamba, jhâ' berangkatta ghellâ' alèm bhâi, molè nèngtèng. Barokana bâdâ sè rajâ, bâdâ sè kènè', mon sampèyan rajâ kènè'. Ah, la tao la kala'na nèka. Jhâ' tello kalè can sè ngèssè kanto. Kan la jelas. Ya, kèng jhâ' papakkun, jhâ'. Nèser nèka. Tèngghâl parajâ'ân nèka padâ jhâ' alè nèka. Kaka' kan usaha la-ngala. Ya, kèng jhâ' ngonjhâng pon. Tan, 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 tan. Tan, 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 tan. Tan, ta' ghâjâ. Ya, pas ta' ollè aghâjâ sakalè dhiyâ kan. Ta' ollè aghâjâ sakalè dhâggi' nèka netizen sè ngabâs rè. Anu, YouTube pas ngoca', "Ma' bâdâ kèya bhântang ajâ dhiyâ." Abân dhibi' mon alako ta' èbâjâr pangambhulâ ta' lèdâ padâ, bhâi. Ah, ghulâ orèng malolo. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Wis. Lè bârâmpa mennit la, Kè? 30. 30, 20 dâ' remma rèya. Ma' pas jhân nyorot. 30, 20 bârâmpa. 3.30 la, yu. Ta' bhâjâng. Masahet mon dulu. Wes, ghulâ 50 mennit bhâi. Layan bânnya' acara, rè. Ghulâ mangkèn di acara nèng Wonosari. Wonosari Bondowoso, kè. Jhâu. Jhâ' nya-tanya'an. Jhâu. Dâ' emma' abâ', Cong. Acara adâ' pangajiân. Sempat bingkoban mana boleh. Kèng sè sossa mosona nèka sè ruwet. Mon pas mosona pasantrèn, pas moso bân wali murid. Wuh. Lah, ta' bisa, jâ. Masakè' ka tabu. Wuh, kajâ' sè kritik. Aturan pesantren itu bukan begitu. Coba bandingkan dengan pesantren. Lah, ta' rèng-adhing bandingaghi bân pesantren laèn. Di situ pesantren ndak seperti ini. Mon Pak Kiai mbah ngoca', "Mau begitu?" Iyâ. Mokka' dhibi', mon ta' wa. Mokka' dhibi' mon ngator kiyaè. Kiyaè nèka andi' visi misi. Ghâruwa nèng èpèkkèrna kiyaè, santrè nèngko' rè bâdâ iyâ, bâdâ iyâ, bâdâ iyâ. Ah, program enga' rèya. Mbiyan jhâ' ro'-noro'. Sesuai dengan perjanjian awal. Apa perjanjian awal? Saya pasrahkan kiai untuk dididik. Mbiyan jhâ' ro'-noro'. Neng-neng. Neng-neng. Mon èkennèng cobi', èkennèng pèles, èkennèng tokol, neng-neng. Anapa? Dharbul walidi li waladihi kassamadi lizzar'i. Sèrè sè adhâbu nènga? Luqmanul Hakim. Ghâruwa, surat Luqman ghâruwa. Pukulan orang tua kepada anak, ya orang tua ka anak ini termasuk ghuru ka morèd. Anèka padâ bân pupuk ka tamennan. Ghuru berarti sè pupuk, ghuru berarti kèng sèttong, terro subhurra, duwâ' kèng bâdâ panyakètta. Mon tadâ' panyakètta ta' kèra. Masa' pas èpupuk mon ono? Ya, barokah, Cong. Ya, polè barokah, Cong. Miring. Bhunten, mèyana, bhunten nèka kiyaè, ustad, saporana, ghi' bârâs. Iyâ, mon pas nget-nenget. Pas ta' èsaltè'a sakalè. Dhâddhi mon pas melanggar, umpama dâri pesantren, pas lem-malem temmo keluar, tanpa pamit, pas ko'-roko'an, pas kiyaèna pas rabu, pas kiyaèna pas ta' ghebbhok bân santrè pas ngoca', "Bagus." Aro suntikaghi kiyaèna. Jadi kiai itu bukan keras, beda keras dengan disiplin. Karena ini mau dibangun karakter. Coba, embiyan abângona compo' bu ghi' èberri' semen, bhender? Èberri' nèka, èberri' nèka, èberri' nèka, pas ghi' ètonjhong. È dâlem nèka polana ècorra, pas ghi' èberri' bessè. Sama juga. Nèka karena mau dibangun karakter, èjilid, èpateppa'. Èparebbu. Marè jilid-jilid bân kiyaè, marè bâjâ nèka èparebbu, jedar. Ya, lobâr. Bhender napa bhunten? Oleh karena itu, kaulâ bân sampèyan arè mangkèn ngèrèng kerja sama dan sama kerja. Pondhuk nèka kalau ingin bertahan, yuk, malar moghâ pondhuk panèka para rabu, dhâr dhâddhiyâ pondhuk sè bânnya' barokahna. Dhâr dhâddhiyâ pondhuk sè bânnya' manfaatta. Ponapa panèka dhâggi' ta' osa suudzon kok begini, won gini, pondhuk ma' bânnya' abi'in. Ya, jhâ' rèng sè bânnya' abi'in bânnè kiyaèna. Ana'na ajhâjhân malolo. Wah, kiyaè sè sala. Waduh, sampè' mangoca', coba diatur di pondhuk itu. Jhâ' nya'-bânnya' sangon pasakonè. Ngèco'. Bhender, serba rèpot ma' jhâ' dhâddhi kiyaè nèka. Ya, jhâ' ta' kèra cocok, è kamma bâdâ cocok ka orèng, ro-terro tawa. Lho, jhâ' Allah bhâi, dhâng-kadhâng bânnya' orèng sè ta' cocok ka Allah. Sèra, sè ta' Islam kan ta' cocok ka Allah berarti. Bhender napa bhunten? Jhâ' rèng sè Islam bhâi dhâng-kadhâng ta' abhâjâng. Kan berarti la aromasa ta' cocok ka Allah. Talèbân tadi ya pas, seppa. Wah, macora' rè-merrè kiyaè rè kennèng. Bânnè rè-merrè, asapowan. Marè nèka pasa'an, pas ta' apasa. Nèka berarti kan aromasa ta' cocok ka parèntana Allah, kan berarti jhâ' Allah èpasanèka, apa polè kiyaè? Dhu, jhâ' ka binè bhâi ta' segghut, ta' cocok. Ta' cocok, ta' èngghi, ghi. Panjhennengngan samè jhughân, segghut ta' cocok. Bhunten, atorè, maksudnya. Tèghâl jhâ' ko-takon. Anu segghut ta' cocok, dhâng-kadhâng ka binè, ghi, ghi. Cocok malolo. Enjâ' ra. Kèng tako', yâ. Malarat sè pas cocok malolo kan bâdâ perselisihan paham. Lah, lah, ghuru berarti la ta' cocok. Mon bâdâ perselisihan berarti ghi' bâdâ ta' cocok. Oh, lampu. È dimma nemmo ghepper, eh? Ya Allah. Wis. Coma ghulâ matora ka adik-adik santri, kalian itu sama seperti kepompong. Ketika mondok di sini kepompong. Kepompong itu dari apa? Dari ulat. Kalian tuh masuk sini bukan siapa-siapa dan bukan apa-apa. Kemudian menjadi kepompong, tenoker. Atapa pas? San la atapa, akhirnya pas keluar-keluar lembang, dhâddhi ghepper, ya. Butterfly. Pas dhâddhi ghepper, san la dhâddhi ghepper. Adâ', Pak. Rèng-orèng kanto rèng temporan, pas kaloppaè jhâ' ghepper dâri ola'. San la maso' ghepper ka roma, pas ngoca', "Ngènè ngarèsan, rè." Bâdâ rèng ngater pèssè, rè, ko. Bâdâ rèng ngater pèssè, rè, ko. Ta' enga' jhâ' lambâ' ghânèka mosona rèng binè'. Ta' enga' jhâ' ghânèka dhâddhi mosona masyarakat. Buktèna napa? Mon bâdâ orèng nèng masyarakat tèngkana nèka bâceng, pas èkoca' ola'na masyarakat. Bhender, kan? Ola'na masyarakat nèko. Ola' bânnè berarti jhubâ'. Image-nya nè image jhubâ'. Kèng karna atapa? Iyâ, pas dhâddhi nè ghepper. San dhâddhi ghepper, Masya Allah, semua orang memandang pasti senang. Lah, ghânèka sè èkoca' qurrata a'yun. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun. Sedap dipandang oleh semua mata. Yâ, bâs rèng binè' senneng ghepper. Yâ, bâs rèng lakè' senneng ghepper. Kèng sènga', perpan dhâddhi tenoker, pasèpa' tapana. Karna bâdâ dhâng-kadhâng san dhâddhi ghepper, pateppa' ghepper sè mabâto'an. Waduh, ghepper sè cè' rajâna, ghuru. Ghebuk sè, pas mabâto'an ka orèng. Lah, ghuru nyamana makè santrè, pas teppa' ka santrè bâu. Karna santrè nèka bâdâ santrè bâu, bâdâ sè bâu santrè. Santrè bâu nèka napa? Mondhuk, mon mondhuk, yâ. Kèng dâpa' ka masyarakat pas dusi. Santa' ghâllu angèn, Ka'. Acora' rèng entar majâng, roko. Ollè olang, alajâr ka Madhurâ, ro. Aduh. Ya Allah, acora' puting beliung, ya. Dhâddhi, para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Ghepper ghâruwa para rabu, nèka senneng èabâs kèng sènga', patapana paghâghâ. Ghi' nèng pondhuk pasèpa', insyaallah rajâ baro. Sampèyan parkara nèng pondhuk, ompama adik-adik di sini, ini tidak usah harus pinter semua, alim semua. Sapa santrèna mon pas alim kabbhi? Ghun sèttong pènta, dhâr bhâjrâ'â. Amin. Dhâr dhâddhi rèng ontong. Amin. Nèka pon. Dhâddhi lagghu' dhâddhi dhâghâng bhâjrâ, dhâddhi pegawai bhâjrâ, dhâddhi kèyaè bhâjrâ, dhâddhi tanè bhâjrâ, dhâr bhâjrâ. Dhâddhi rèng ontong. Amin. Mon, Pak, ompama alim, pas terro dhâddhi kèyaè kabbhi, sapa santrèna? Aduh, ya dhâddhi madrasah bânnya' rebbhu'ân santrè. Santrè tadâ'. Pas mangkèn bâdâ program dua anak cukup. Laki-laki perempuan sama saja. Oh, wuh, musibah aja dah. Ma' mon lambâ', alhamdulillah, embu' andi' ana' 10, 11, biasa. Mattowa ghulâ pottrana 13. Jhâ' com-cocom tang mattowa. Mattowa bân. Tapè engko' ta' èbâghi ambu, tang mattowa èpacoccongè. 13. Ada dulu menjadi ketua PCNU Pamekasan, asmana Ki Hamid Manan, sataretanan 23. Wah, betul. Dari, aduh. Bânnè ho jârèya, Pak. Enga' komeng ketua anggota DPD RI, ro. Hu, hui, gitu. Orèng tanè pèrot èko. Jhâ' mon bâ'en, Bu. Mapa pèrot èko? Polana andi' ana' 23 papèrot èko. Ya Allah, jhâ' mon tang embu' kana' pèrot èko. La ilaha illallah. Ma' adâ' iyâ mon rèng binè' satèya papèrot èko. Lè Rofi'i nèka bânnya' pottrana, sanapa bhender? Bellu', nèka bellu' pottrana nèka. Arè? Sèlè, arè. Nyeddhing, nyeddhing, dhâddhi polè nyeddhing. Bellu' nèka. Insyaallah ghi' nambâ polè nèka. Ka'dinto ghâdhuwân lowai. Wè, ghâdhuwân lowai. Lowai. Ono yang lowai? Ghâdhuwân lowai. Kemuning, Kè Thoyyib, pottrana bârâmpa? 15. Wa' kemma sè pèrot, la. Pèrot iku. Pèrot. Paya. Apana paya, Bu? Hah? Oh, sè ngemban paya padâ la pèrot. Iyâ, yo. Ini mon ghun bân-bân pas pèrot, yo. Mon ta' kèng capo' sarap jârèya. Mon ghulâ sakonè', ghulâ nèng tello', gara-gara ponapa? Rajhi kaulâ capo' panyakèt, tumor sumsum tulang belakang, ta' bisa. Ya tello' la, ngara' kompoy ghulâ. Mangkana ghulâ ana' ghulâ mangkèn nèka sè atu-pidato ghulâ. Bât-bât, Cong. Ghâbây polè dâ' iyâ. Ghâbây polè. Mara ghâbâyyaghi kompoy ko'. Senneng. Mangkana jhât parang amon ka kompoy kan jhât lebur ta' ghi, Pak, ghi? Lebur mangkèn apa, pas èbâghi ka kompoy ta' ghi? Ta' tao jârèya. Oh, lebur, alhamdulillah. Trè-santrè lakè', trè-santrè binè', dhâr andi'â jhudhu sè bhâghus. Mon sè binè', dhâr andi'â jhudhu sè lakè' nèka orèng yang bisa membimbing. Amin. Kèngèng tambâ'na ghâllu, mon ghun membimbing, ta' patè jâ'. Arè sè èkabhuto bâ'na. Soghi. Oh, langsung, Pak. Dhân lè koca' soghi. Anapa? Karena rèng lakè' bagi rèng binè' tempat bersandar. Karena bersandar itu kalau rapuh, rebuh. Jadi kayak gini, mon rèng binè'. Mon rèng lakè' ka rèng binè' kan bukan tempat bersandar. Apa? Tempat bermain. Ya, masa ta' ngartè ya dia kana? Paham, kan? Enga' ghulâ palèman marèn so-lesso, pas tatemmo bân binè'. Kan tempat bermain. Aghâjâ' apa dâ' iyâ, ro? Shh. Bânnya' na'-kana', ya. Wes. Ghi, gini, kawan. Jelas, ghi? Ghulâ minta tolong, ayo kerja sama dan sama kerja. Trè-santrè sè bâdâ, embiyan molaè mangkèn pasabbhâr pondhuk ka'dinto. Adâ' carètana orèng pernah bâdâ è pondhuk. Makè tarona sapè limusin. Adâ', kèng ollèna jâ-kajâ. Tolèsèn ghâruwa. Tello' huruf ghâruwa. Jim, kaf, jim. Jâ-kajâ. Sabâ' bâbân bhântalla. Jâ-kajâ. Semua kegiatan di sini ikuti. Jhâ' dus-todus. Bâdâ kegiatan di pondhuk, public speaking. Dâ' remma abhânta nèng bânnya'na orèng sè ta' todusân. La noro' apidato, makè la dâ' essèna. Ocol. Ocol, makè la dâ' essèna. Ayo, sorak, torot. Sè penting mentalnya kuat. Toro', noro', Lè'. Jhâ', oh, ma' mèkkèrna juara. Toro'na, jhâ' ta' kèra mangkat ka Mekka. Oh, locol. Di budi itu akan hebat itu. Karena mentalnya kuat. Bâdâ lomba baca kitab kuning, empèyan ghun taon nè'-sonè'. Noro', din, makè sala. Mon pas ngoca', "Ma' sala, Kè." Ko' mon bhender dhâddhiyâ juri. Èngghi, kan èngghi. Ko' mon bhender dhâddhiyâ juri, ta' dhâddhi peserta. Jhâ' rèng ko' peserta sala, biyasa. Nah, iyâ. Bân ma' ta' lem maè pagghun gendheng, bân, Dè'. Bân ma' ta' lem cerdas, ma' ta' lem tao bân nèng-nèng. Wah, ko' mon alim dhâddhi kèyaè. Engko' kita alim dhâddhi santrè. Ma' neng-neng. Nyaman la pondhuk, soro mecce'. Nah, iyâ. Dârma, dârma. Setuju, setuju. Setuju. Bâdâ tahlilan polè, tegghu' mèka, pasèpa', wah. Tahlil, iyâ. Makè la sala. Nyaman ghi' ajhâr, Lè'. Mon ta' tao sè mambu ghâmpang, jurus terakhir, akopa'. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Pamèkkèr, dâ' remma sè ambuwâ. Lambu. Yah. Jadi rem mendadak jadi ya. Tenang. Ojo na'-kana' kènè' mon noro' lomba roban-saromban makè adzan. Harus sè penting bânnè bhender mentalnya. Kan itu kan? Asyhadu an la ilaha illallah, Allahu Akbar. Kan padâ sadhâjâ. Tenang, tenang. Tenang, tenang, tenang. Kadhâng marè hayya 'alal falah, hayya 'alas shalah polè. Nyaman la na'-kana', bâdâ remma. Mon eppa'an grujuk mayu. Lah, dah, dah, nyaman. Anu, sadar, mbiyan, paham, ghi? Jangan sampai malu. Ndak, Kak, saya malu, ndak pernah malu. Ghulâ matora, kesempatan tidak akan pernah terulang dua kali. Sekali diberi kesempatan, noro' makè ta' tao. Noro' makè ta' tao. Mon pajurina, dâ' remma masalah kabbhi. Iyâ, menengko peserta, deh. Mon ta' anu torè mbiyan, ghulâ dhâddhi jurina. Enga' ana' ghulâ. Sè apidato mangkèn. Mokka' kètab, èpamaca bân ghulâ pas sala. Ma' sala, Cong. Produk gagal nèka bhâi. Arapa? Matèhar kadhèk. Produk gagal iku. Cermet ghulâ. Tanya'aghi ka orèng mon ta' parcajâ. Produk gagal iku. Kètab polana dâ' harkat apa produk gagal iku. Tan ghulâ, bagus, Cong, bagus. Ayo, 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 terus. Bagus, kok. Ango'an jur-jujur. Situ enga' lambâ' Ghazul Wafi, sè duka gara-gara Ilyas Pikal. Ih. Addu sè pamanjheng è bâbân kan anu, kan kalambhung. Pas kol 2 ajâgâ'ân kèyaè, pas mènta bat nyamuk. Apa tuh? Nyo'on bat nyamuk. Arapa tuh? Nyarengin. Iyâ kan jujur, ya. Dhâddhi kèyaè njâ' mon bâ'ân, molè, pamolè, ta' sampè' sobbhu. Bat nyamuk, ya. Iyâ, bâdâ, iyâ, tenang-tenang, ro. Biasa, ta' osa. Embiyan ta' osa stres-stres neng è pondhuk. Kala enjoy, ro. Ajhâr, dâ' iyâ. Ta' ngartè. Bâdâ remma. Èbuk-buk dâ' iyâ. Eppa'an jhâ' la nyala'aghi mono, ma' cè' gendheng, bânnya'. Ma' cè' gendheng, bânnya'. Wah, towa, wah, ro, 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 kènè' bintang pelajar. Mon pahanan, Pak, ngoca' ka embiyan. Maghi bâ'ân, Pak. Embiyan ana'na kor la kenceng mondhuk, la dhuli asojud syukur. Mangkèn ghân kenceng nèka pon larang, bhender? Apa polè padâ la andi' èlmo? Woh, è kanto paghi' asolat berjamaah, è romana ta' asolat berjamaah. È kanto paghi' solat duha, è romana ta' tao solat duha. La pon, larang ghânèka. Larang pon. Dhuli sakalangkong ka kèyaè, Mbah. Iyâ, masa ta' ngartè, yâ? Iyâ kan, la padâ towana. Yâ, mon kèyaè ta' kèra, tan. Ta' kèra adhâbu sanèka. Kènè' ajâ, mon engko' ta' arapa, jâ. Ada nyamana menyampaikan suara hati beliau. Siap. Ta' arapa, sampèyan mangon jengko. Yâ, wa' bân mellè es mellè. Usaha majâr, ma' èlmo pa ta' majâr, demma. Wah, wah. Wah, ro, ero. Majâr. Wah, èlmo ta' majâr. Cocok, mon ta' cocok, èonjhâng, yu. Alhamdulillah, demikian yang bisa saya sampaikan. Malar moghâ. Enjâ' lambu. Enjâ'. Enjâ'. Kok makè paksa aja, iyâ. Nah, makè bhâi dâtengnga polisi bân tentara. Enjâ'. Mon polisi ghighir ka ghulâ, polisi soro pidato. Dâmma MC naro la. Dhu, la, ko. Ala ro, ngagella santri sè dhâddhi MC ko. Wah, ro. Payam, ya. Larang, ro, ya. Aro ko lako mon yonjhâng, ro, padâ, anu, anu, anu. Sokor, wala, wala. Mon ta' parcajâ, mara pan dhâddhi ngaro, mèngkèng tao. Mon ta' salbut, ya. Wah, ghi buru. Tenang, wo, kan aswar ding bânnya'an orèng. Sè ghu ta' ngètèng apa sampèyan? Ghulâ sè pas toju' kèng ngètèng. Mon Lè' Rofi jhâ' rèng jhâ' bângalan. Ghulâ ngètèng toju' ghulâ. Anu, peddhâng dâ' iyâ, peddhâng. Allah, alhamdulillah. Saka'dinto mamator. Manè, langsung du'a èngghi. Hah? Ditorè noro' ghulâ. La jhâ' man. Lagi korang ghulâ. La, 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 mènta ka YouTuber ghânèka, bânnya' pidato ghulâ mènta ka ghânèka. Nah, bârâmma subscribe, subscribe tadi. Apa subscribe? Ko' ta' tao ghi. Pècè', pècè', soro pècè'. Iyâ, share, share, sia. Sia ma' tao ka share, bân, sia. Ma' tao ka share, bân, yo. Alhamdulillah. Mon lambâ', mon share terro, yo. San la marè share, san la marè terro, apa share-sharean, wah. Lambâ' ta' ngangghuy, anu, jhâ' ta' ngangghuy WA lambâ'. Ghuy bu'-embu'an, iyâ. Ghuy tolès sorat bu'-embu'an. Dhâng-kadhâng pas dhâddhi bân bu'-embu'an. Arapa jhâ' sorat ta' èbâghi. Èbâ jhâ' dhibi' bân bu'-embu'an. Arè mon sè aghellâ' berarti towa. Mon santrè ta' tao jhâ'. Arè medsos rè la. Anu la. Kèrèng sè adu'a. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من أهل العلم ظاهرا وباطنا، وتحشرنا بعبادك الصالحين في دنيانا وأخرانا وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. لا تدع فينا ولا منا ولا معنا شقيا أو محروما أو مطرودا. اللهم بارك لنا في ذرياتنا وعافهم ولا تضرهم ووفقهم لطاعتك وارزقنا برهم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.